Oh, lao tuli, den thaka. Different, different. President. Founder, co-founder. Founder. Market, market. Tei plus tam bagwi Khumulwng ma khlai kha. Actually, message khe omono, omo first time actually Tripura o omtwi open air market kaisa, you know, phaimani. Khe actually omo chwng phatar rogo nugo amtwi hai open air market Goa rogo tongo, Darjeeling rogo, Sikkim rogo tongo, chwng nugo. Hwnkhe chwngbo uansukha ki mane kaisa open air market jodi chwng Khumulwngo tubui mankha khe Khumulwngni tourism enhance wngnai hinwi ta. Phatarni borok o jaga phaiano, o jaga phai khe oroni economic development tongmani, social connect bariwano teibo. Aboni bagwino chwng uansugwi Khumulwngo o open air market o chwng khulukmani. Hwnkhe actually chwng Khumulwngno choose khaimani uklogo karon hwnkha khe, you know, Khumulwng mane chini borok rok to actually ta phano aswk business rogo kwrwi khuba. Hwnkhe chwng phaima bai chwngbo kaisa motivation rwna muchungkha, jotono sahorna muchungo ki mane business je khlaina muchungma rok borok bwskango agugwi thangwi mano, khlai mano. Hwnkhe joto society o to mix of people tongo, society o to job khainai bo tongo, society o similarly businessman rok bo nango. Aboni bagwino chwng o concept no, o open air market no chwng Khumulwngo tubui phaikha. Omo bwswk din rokni bagwi omo market? Actually, omoni to government bai chini wngkha tongo, agreement tongo. Agreement ni hisabwi no initially to chwng 1 year ni bagwi uansugwi phaijak o jaga. Hwnkhe further omo government jodi wngkha khaikhe hwnkhe chwng extend khainai to. Tamo baniya phalno phaijak. Chini open market to kids item theke nawi, kids, ladies, gents, books, stationery, study material, joto involve wngmani o jaga o. Tei as per nini season wise material change wng tongnai. Tei o jaga o main chini intention wngkha tamo ADC ni revenue generate wngnai, employment generate wngnai, student tabuk jemon saimano maikhe to chakri ni onek obab, tam chini borok bo aswk onek jaga tongo, kosto khe porio. Hwnkhe student da chakri maya, student wngkha chakri tongo, borok kaisa part time job hisabe khai mano. Chwng bongno o jaga as a commission wise salary rinai, bo khe kamai khai bo, bongni at least pocket money phano bo ai khai mano, bong nokni bono chubai mano. This kind of chini kaisa plan ta abo. Oro ki sudu baniya da khlaijak na onno kisu da event rok ba kunu kisu oro khlaijak? Yes, chini abo chini plan bo tongo, jodi abo kaham khe choli kha, people chwngno support khai kha o jani borok. To definitely chwng oro as per festival wise chwng oro event rok lamnai. Jemon tabuk to o bosor khaimaliya, chini plan tongo next year Durga Puja o jemon chini bairok o Dandiya wngo. O Dandiya festival o chwng khaina plan khai tongo. Tei music concert rok chwng khainai, ticket wise system chwng khainai. Ene tabukni generation ni norok je saka oro chwrai rokno wngkha baniya khlai rwnai. Bongni bwswk jora tei hamkrai wngnai? Oro product wise oro different different rate tongo. A rate o borok different different commission mano. Hwnkhe o jaga unlimited. Suppose salary mankha, salary hwnkhe chini limited money. Chwng monthly manai, chwng nasing ma tongo, monthly aswk salary nai, aswk no chwng ma chwng. But here no limit, oro unlimited money, nwng jeswk sell khainai, aswk no nwng revenue generate khainai, aswk no bo income khainai. O bini sell ni upore, bini talent ni upore bo bai khe phal, bai khe sell khai. Tei bo nijebo experience khai mano, olo bo experience khe bo nije bo kaisa stall ri mano. Abo rok bini kaisa benefit to. One kind of training bo thango bongni kaisa. Norokni omo stock rok boro tongnai? Chini stock chwng super market o kaisa room najak tongo stall. Ada godown hai khe chwng jotono chini market pai khe at the end 6ta ba 7ta o joto mala tubui. Kaisa phungo setup khai. Time bo ma hai khe? Time mane chini from 10 to 9 ba 10 to 7. Excuse me, madam. Ang salo. Tini je YY ni je tini shop oro inauguration khlaijak, amo tei chini Tiprasa ni bagwi bwswk hamkrai no tei tamo message no muchung? Thangnai 6-7 mas swkang chini thani, ani thani kaisa proposal sok phaimani nogo. Borok YY open air market imported se bo phatarni manwi kaham tubui oro open air market buphang tolao no borok phungo bazar khuloknai, sari bazar khainai, obo hai khe kaisa abroad ni kaisa concept bai borok oro Khumulwngo teibo tourist sotonani, teibo obo hai quality manwi manthoknani chini borok rokno job opportunity rinani bagwi borok kaisa proposal khaimani. Hwnkhe age to borok je jaga sanmani wngkha o murti ni uklogo sanmani, hwnkhe aro parking tarking rokni aswk jaga kisa kom hinwi chwng aro oro je khailai mano hwnwi oro komse long 6 month ni, 6-7 month ni pore yagulo chwng oro forest ni o kisisa jaga o oro no apatoto khailaikha. Obo actually chini Khumulwng o YY je import open air market khaima bai chini Khumulwngo tourist tabuk bangnai, tourist rok phainai, chini borok rok job opportunity teibo wngnai, teibo Khumulwngno naithothok tei gathering khaiwi o jaga o business ni teibo opportunity khainani bagwi omo kwtal kaisa step. Obo kaisa step. Chwng teibo uansuk lai tongo o Khumulwngno bai teibo bahai khe develop khai oro teibo borokno tubuwi entertain khai riman, development khaiman, kaisa economic ni scope khaiman. Jemon chwng kok salaikha oro, chwng tabuk recently fountain, music fountain kaisa chwng oro Khumulwng park o khaina nai tongo, water fountain park. Abo khaina recently chini abo sanction wng thangkha 11 crore ni. Aboni yagulo chini tourist cottage dakti no arambo wng sinai tabuk. Chini 11ta tourist cottage. Aboni loge loge chwng oro uansuk lai tong kaisa, chwng tram chaloknani. O Dosaram ni simi, lama ni simi Khumulwng beraiwi glass ni tram, lama twi cholinai jat, ame tram bai khe borok rok thang phai, ekta tourist attraction kheno tram ni bagwi bo chwng uansuk lai tong. Tei kaisa hwnkhe khe borok nok bisingo no, mane Jammu Kashmir hai, Switzerland hai, tamo hinkuma abono snow house, snow house kaisa khainani bo haino chwng uansuk lai tongo. Mane o jaga o Tripura ni joto tourist rokno chwng oro tubui oro ni attraction khaiwi sapung oro ni katei thangwi oro economic grow khai bahai khai mano aboni bagwi chwng thangwi mo bo haino kaisa tini ni tini kwtal step borok bo rwkha. Omo hai khai teibo chwng twrwk twrwk tabono bahai khe teibo obono develop khai mano aboni bagwi chesta khailai tongo. Bo borokno belai kheno hambai. Ni chini founder rokno, borokni joto oroni committee ni organizer rokno borokni loge chwng tongo, borokno jeswk mansa chwng support khainai, borokno bo chwng request khai tongo, borok mwnwi nangmani manwi khwnwi rok teibo tubuwi oro homni no borok jodi phnangwi tongkha khe really chwng obono town khai mannai. Hambai. Bisi bwswkni.